Oes Hughes, dwi'n deall bod yr adran yma wedi dechrau cael ei datblygu rhyw 5 mlynedd yn ôl. Sut mae wedi tyfu ers hynny? O, mae wedi tyfu'n aruthrol adag hynny, y cychwyn cyntaf. Be ydych chi'n neud yma'n union ar hyn o bryd ta? Wel, digwydd bod rwan, ydyn ni'n gwneud llorio, llechi lorio yn Germany. A digon o gop ordos am gopins i walio i Lloegr ar hynny. Ydych chi'n cael gwerthu deunydd yma dros y byd i gyd? O dros y byd i gyd. Pa wledydd yn fwy arbennig? Wel, Ffrainc, Germany, hyd nod i'r Virgin Islands, Australia, New Zealand. Ond mae rhan fwyaf o'r cerrig beddi ac yn y blaen y farchnad gartrad i heini. Farchnad gartrad i'r heini. Yn ddiweddar yma, mae'r South wedi dod i mewn iddi hi. Dych chi'n meddwl bod yna bosibilrwydd rwan y bydd yr adran yma i bethau falla'n tyfu'n bwysicach nag adran y llechi toi ei hun? Wel, gymryd ar agwela i bydd. Mae yna fwy o dyfodol i hon, rydw i'n credu. Wel, mae dda gweld llewyrch yn rwla beth bynnag. Diolch yn fawr iawn i chi, Mr Hughes. Diolch. Ychydig cyn ei chau fe, fentrodd Chwarel Dinorwig hitha i fyd y cerrig pensaernïol, a'r un oedd y stori yno hefyd. Llewyrch rhyfeddol a chynnydd pendant. A heddiw yma, Chwarel y Penrhyn yn gwneud enw iddi hun ledled y byd yn y maes hwn. Tybed, ai yn y cyfeiriad hwn y mae dyfodol y diwydiant llechi?